Soğuklarda şömine başında sakin bir köy kahvaltısı hangimizin hoşuna gitmez ki? O zaman hemen detayları anlatıyorum. İstanbul Anadolu yakasından sadece 40 dakika uzaklıkta bulunan Güllova restoranda doğa ile iç içe vakit geçirirken nefis bir kahvaltı yapabilirsiniz. Masada yok gelen tüm çeşitler efsane. Ferah oturumu ile de upuzun pazar kahvaltıları için çok uygun bir ortam. Kahvaltı sonrası mekana 10 dakika mesafedeki Ballıkayalar Tabiat Parkı'na da uğrayabilirsiniz. Gitmeliyiz dediğin arkadaşına göndermeyi unutma.